Tiprasa lukurok bubagrani tøydul mumbai salkolok romoi greater tipraleni sanmungno tøiwi chobak khlailewi phailemani sangrong salo haike batini greater tipraleni sanmungno tøiwi tipramo thani tøydulnai rok Delhi o thangkha Home Minister Amit Shah ni logebo official bhabe tai interlocutor ni ngui songjak eke Misra ni logebo koglam salaikha tai a koglamo joto greater tipraleni sanmungno tøiwi positive ni bising tøino salaijak tongo aboni bagui belai kheno koktoma kaham tai a greater tipraleni sanmungno tøiwi MHA ni adong rokbo khalogbuino khnalaikha borok sakha je chini sanmung Bharatni Songbidanni bisingo tai tiprasa lukurokno muthangnani tai manthai tobonani जों tiprasa lukurokni thinangni logebo thungui manya tai aboni bagui bubagra tai bo tong thokjaka tamni himale IPFT bodol rokbo greater tipraleni sanmungo yapri rolaikha aboni bagui bubagra belai kheno tong thokjaka जों joto thansa tongkha ke bebak no mano abohai hinui no saka bubagra aboni bagui belai kheno tong thokjak tai bo saka bwskang salo taisa haino hai koglamo ajogaia no hunoi aboni bagui tabo greater tipralen mannai de manya de tabo hastine tonai tiprasa lukurok mokologui nasingnai a greater tipralen ni bisingtei tiprasa lukurok gobang pungno phiokjagui mano aboni bagui tabo je bubagrani onkologo selengui tongnai tei tatal kok sawi lasimung rui tongnai rok tabogo belai kheno bukhugo tusumui phuljak hai kheba khalik dajak abo hai kheno tabok ongi thangsnai greater tipralen manmani yagulo joy saknai tini chini tripura daily news ni mangliwa